La takhunu 'ala Allah wa la 'ala Rasulillah, wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun. Jangan jadikan diri kita sebagai orang yang mengkhianati agama Allah, mengkhianati Rasulillah, mengkhianati amanah yang ka lheueh Allah Taala berikan kepada geutanyoe. Peue lé amanah nyan? Amantu billah, wa amantu bi Rasulillah, wa amantu bi kitabillah, wa amantu dengan hal-hal yang lain. Peue makna iman? Geutanyoe tapeuteunang aturan nyan dalam jiwa. Kita tidak akan pernah berontak dan bertanya, "Kenapa ini tak boleh, kenapa itu tak boleh?" Hana tanyong, Teungku. Ureuëng beriman bukan orang yang banyak bertanya. Nyang geuajari geutanyoe dalam Islam, makanya uroe nyoe taci cobalah. Malam nyoe geutanyoe memperingati, menyambut kehadiran, kedatangan aturan yang pernah ditetapkan oleh Allah, oleh Rasulullah, dan ditetapkan dengan sebenar-benar ketetapan. Na khok palai nyang neupimpin rapat watée nyan lé Saidina Umar bin Khattab. Umar bin Khattab yang memberi penanggalan dengan nama tahun baru Islam adalah tahun baru Hijriah. Kan ka lheueh tanyoe. Ka lheueh tapeugah watée beuet padum buleuen nyang ka u likot. Aneuëk ngon keuluwarga, peurumoh dan keluarga kocar-kacir dalam rumoh tangga. Itu salah siapa? Suami gagal mendakwahkan agama kepada anak istrinya. Sidroe lakoe, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ayah dan lakoe nyang hana sanggup membimbing keluarga dalam kebenaran, mengarahkan, mengajak dan untuk berbuat kebajikan, hana berlaku aturan Allah dalam rumoh tangga, Allah menyalahkan suami. Peue salah? Suami tidak pernah membicarakan yang benar kepada keluarganya. Lakoe nyang gagal. Oleh nyan, dalam gampông syeh-syoh, hana berjalannya aturan Allah. Nyan nyang salah tau. Para pimpinan nyang na dalam gampông, mereka salah. Peue teuma salah? Tidak menyampaikan, tidak bisa menyampaikan aturan Allah kepada masyarakatnya. Ka lheueh geusampaikan, geuseuôt lé keuchik, geuseuôt lé imum. Ka lheueh lôn sampaikan, tapi awaknyan han jipatéh. Kenapa hanya sekali mengajak dan melarang? Kenapa tidak terus-menerus? Sabe-sabe. Kocar-kacir masyarakat, rakyat, nyan nyang salah pemimpin. Berarti pemerintah gagal mendakwahkan agama Allah kepada masyarakatnya. Padahai Allah ka lheueh neupeugah, "La takhunu 'ala Allah wa la 'ala Rasulillah, wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Jangan jadikan diri kita sebagai orang yang mengkhianati agama Allah, mengkhianati Rasulillah, mengkhianati amanah yang ka lheueh Allah Taala berikan kepada geutanyoe. Peue lé amanah nyan? Amantu billah, wa amantu bi Rasulillah, wa amantu bi kitabillah, wa amantu dengan hal-hal yang lain. Peue makna iman? Geutanyoe tapeuteunang aturan nyan dalam jiwa. Kita tidak akan pernah berontak dan bertanya, "Kenapa ini tak boleh, kenapa itu tak boleh?" Hana tanyong, Teungku. Ureuëng beriman bukan orang yang banyak bertanya. Geutanyoe ureuëng beriman adalah orang yang menerima keputusan Allah dengan lapang dada. Pakon ék salah pemerintah? Berarti na nyang salah cit. Meunyoe pemerintah nyang hana muphom agama, salah gurée-gurée. Ureuëng nyang além-além, kenapa tidak menyampaikan kepada ureuëng nyan? Berarti ulama-ulama, teungku-teungku, gurée-gurée, termasuk meunyoe lôn neujok mic bak lôn malam nyoe, saya pribadi mengakui saya gagal menyampaikan selama ini. Gagal. Ka lheueh tasampaikan, hana melekat di dalam kehidupan masyarakat. Tugas geutanyoe sampaikan. Barô salah geutanyoe dengan salah yang sebenar salah, kita tidak pernah menyampaikan. Ka lheueh tapeugah, dengan bermacam-macam cara tapeugah. Bahkan karab abéh bahasa teuh. Meunyoe teukeudi ureuëng droe na meureumpok-meureumpok jameun, daerah thon-thon 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, sampai dengan 2008. Lôn tiep malam ho nyang lôn jak lôn peugah. Bahkan terkadang-kadang karena terlalu lelah, karena terlalu capek, karena terlalu gundah pikiran teuh. Susah kon lé keudroe teuh. Susah karena keu gob. Nyoe malam nyoe lôn jak, droeneuh jak. Peubuet tajak. Kon neujak karena lôn, dai lôn kujak pih kon karena droeneuh. Tapi sama-sama tanyoe tajak karena bak pribadi-pribadi geutanyoe. Na amanah Allah, na amanah Rasulullah, na amanah para sahabat yang kita diajak untuk meninggalkan yang salah, berhijrahlah kepada buet yang benar.